Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang. Lalu selamat becherita ngagai semua bala kita ke meruan bisi duduk ba ruai aku dia. Ah, peda kita sehari tu enda aku ngemula kita. Tu ketiga kali aku ngenatai kediri ba channel Panggau Pengingat lemai tu. Nyadi ba Dian Linang pan tiga kali aku ngenatai ke cherita laban aku nemu manzi angka pegila aku enda ulih becherita mayuh tang siti sigi bisi dikenatai ke aku ba siti channel. Nyadi sehari tu kena aku manzi aku ngenatai ke tiga cherita ba dua dua iti channel aku tu. Ngambi ke kita puas ati duduk dia tang aku nemu nadai masa kita ninga kelalu mayuh nya deh. Tang tau didinga kita pegila lusa pia meh. Laban peluang kitai nyu mayuh ngereja utai bukai ne pia ku kita danu orang kita enti kita ninga cerita tu nyu besari sari nyu nyu tiga iti nya berapa jam nya enti siti setengah jam uhh nyadi ba channel tu sejam setengah nyu tiga jam enda ulih ngereja utai bukai danu bini kita kita. Ti enda terangkat. Pia mega bini kita enti ninga nya enda terangkat danu laki kita nyu enda berapi lagi. Enda panduk ke lauk. Nyadi taja pia ulih ke nya dibagi kita masa ke ngereja utai maya kita ka ninduk kediri. Ne pia kita? Yah. Nyadi nyu pulai ngagai cherita ke deka dikenatai ke aku ngagai kita ke lemai tu. Anang anu ku agi kita. Peda kita pemayuh cherita dibantai ke aku. Nyadi peninga penatai aku ke tiga kali sehari tu ba Panggau Pengingat ka nampung ke kita cherita ini kitai jentang ba tusun ke semilan. Uhh pagi tadi tusun ke lapan. Nyadi tusun ke lapan kitai sama bela ninga cherita jentang tu deleka ka aku naka ini kitai jentang tu suba mujur enda iya ngelaban munsuh ke nguji ka ngalah ke rumah sida iya kiya. Au munsuh gaga amat meda tak nadai orang kering tegal ke bisi pansut mandi lebuh maya sida ke nengkilun. Tang nya deh orang kena kering tegal nya ke ngelaban sida iya. Laban letup nyawa iya aja. Sida tu udah takut kenu ku cherita. Udah mayuh luput telentang lalu nyamai-nyamai jentang laban sida iya. Bisi ngelima belas iko sida iya mati laban jentang laban jentang ke lebuh maya jentang ke ngiga ka matah ke pako kenu ku cherita. Nyadi jentang lalu ngumpul pala sida nya. Baik jentang pulai bisi 15 igi berangkut jentang te ngan nyadi pegai nya mayuh deh. Laban nya kena jauh udah ngambi nya iya nikal baru ngambi pala nya kenu ku cherita. Nya nya nama deh kenu ko jentang lalu nyalai pala nya kenu ko cherita ba utai ke udah digaga tuai rumah nya. Tuai rumah Bundan ngaga ke endur penyalai pala suba terubah bulih pala. Iya enda nemu negaga dia. Tang diatu nya udah nemu je enda tu. Nyu landik ngereja utai. Nadai entu timpang enda. Iya lalu nyalai pala ke ulih dia. Leka kitai dulu nyentang tu. Diatu kitai nyu ngenang bala sida iya ke nurun begiga nya tadi ke nyau begiga bala tuai rumah enggau bala rumah rumpang bisi nurun begiga. Nyadi pulai sida iya begiga. Endang amat chapuh sida gaga amat. Laban kebuah sida gaga, utai ulih sida chukup mayuh, kenu ko cherita. Sida iya laban ke gaga bekenya utai nya rungkah sida iya ba tanyu ukai ba ruai. Utai ke ulih sida dia meh sida lalu ngangau ke jentang, ngangau ke jentang enggau indai iya. Laban orang ke begiga tu ukai semua utai nya basah magang, bisi udah nyadi salai nya dia pia deh ko. Jentang aaa bai kitu ke indai dek. Tu ah mayuh enda utai tu ah udah besalai kami mengipung tu dulu awak ke sepi salai ke ulih kami ke begiga tu. Pia deh ko sida iya. Pama indu ke berani menua kitai tu indu ke tegal nya iya terubah bulih pala ba menua kitai tu suba deh. Enda tau enda dikangau bisi bulih utai ke beketo. Pia deh ko sida nunik-nunik meh nya. Enti nadai jentang suba udah engka udah ambih rumah kitai tu. Pia deh ko betunik nya deh ukai jako amat. Nyadi sida tu enda nemu utai deh. Nyadi orang ke tuai-tuai bala ke indu-indu indai tuai bini sida ke tinggal dia tadi ninga sida nyebut utai ke munyi nya. Enda entu munyi enda sida iya. Laban sida tu udah nemu jentang ke belaban enggau munsuh nya sida ke tinggal dia. Sida ke begiga tu empai datai baru datai ka nundi sida jentang. Nadai jaku jai nya deh. Jaku betundi. Jentang datai dia lalu bejaku, Apu amat mayuh jelu ulih kita deh. Tak macam-macam jelu nya bisi. Nya nya salai babi nya engka nyamai nya dipung pia ku jentang. Nya ambi jentang. Nadai sayau ku utai ditu ke dempa sigi nya meh debai kitu. Utai nya tau dempa magang. Pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita jentang palu desuak sida salai babi ke umbas iya pengemu. Jentang lalu makai nya. Jentang empai becherita agi makai salai babi ke diberi sida nya. Nyadi bala sida ke bukai lalu mupuk bebagi ke utai nya ga. Eh laban kira orang rumah rumpang lagi ka pulai deh. Ari nya sida iya ka bebagi ke utai nya enggau jampat. Ingat kita sida tu udah bisi ngaga siti rumah ha. Siti rumah endur sida ngerari kediri enti munsuh bisi ngachau. Tang nya enda kena sida ngapa. Nya penamat aja nya. Nyadi kenu cherita utai nya udah dibagi semua nyadi jentang tu tadi agi kunyap-kunyap seduai mindai ukai seduai aja orang bukai ke dia bepakai ke utai ke ulih sida ke udah disalai. Nyadi sida ke sigi enggau begiga ti nadai meh kunyap-kunyap nya udah puas tenaka iya empa tanah din ne. Kitai bela nemu aku baka nya meh enti enggau orang tanah ne pia kita uhh nadai ka ngalau diri utai nya bisi dempa deh empa ngasa amat meh. Naka ulih ngambi ke debai kitai ke rumah nya enti ulih kena enda ngelak ke orang ke rumah. Nya ke nya kitai enti kitai nurun begiga. Nyadi kenu ku cherita maya nya udah mejentang tu ke bepakai ku utai baka nya. Nya baru orang ke tinggal di rumah orang ke indu orang ke tuai nya lalu becherita neh pia deh ku sida iya. Amat magang utai ke disebut kita nya. Enti nadai endo jentang nya enggau ba rumah tu tinggal di rumah ditu. Pelaba aku rumah kitai tu nadai meh dipeda. Pia ku sida nandu jaku nya baru. Nya meh ku kami ibo pia ku sida ke bukai. Sigi enda bula enti nadai iya endang sigi udah mih kitai tu laban munsuh suba. Pia ku sida. Sida enda nemu utai ku indai tuai nya. Ukai nya ka ku Igat. Kitai ke ditu kemari tinggal kita ke nurun begiga. Enti endo jentang nya nadai ditu. Kami tu kada ke agi dipeda kita deh. Rumah kitai tu kada ke agi bisi ditu deh. Pia deh ko. Indai tuai nya tadi. Apo? Lapa nya pia dibo? Nama bisi orang ngachau kita ditu pia? Meda kita tak gerai magang. Nya, nya maku madah. Nasib jentang nya bisi. Enti nadai iya enda kita meda kami agi. Nadai kami tu gerai. Engka tenda enggau makai salai ke ulih kita nya. Pia deh ko iya. Neh lapa pia deh nama amat nyibok. Neh kati ko bula. Perniam ngagai ruai jentang kin utai ke ulih iya. Pia deh ko. Huh. Utai ke suba deh sebut deh nya ibok. Kami meda meh suba deh. Lama kebuah enda meda. Pia deh ko sida iya empai pechaya. Nyadi jentang enggau indai iya agi majak bepakai ke babi nya tadi enda munyi enda nusi diri ke jentang tu nguma enda neh. Uji enti kita pelaba aku udah sebut kita enggai kita enda nusi. Dudi kita makai salai nya dulu nya tusi kita pelaba aku meh. Tai jentang enda enda enggau ira betusi ku te nya. Kenu ku cherita nyadi udah meh sida iya bambi ke bebagi ke utai nya tadi bela bambi ke ungkup diri empu. Nyadi. Kenu ku cherita, orang ke rumah rumpang nya tadi laban ke ka meda ka nemu amat ke enda utai sebut nya tuai tu. Pia ne ku iya. Dia meh iya nya tadi udah ngambi ungkup iya simpan iya dalam utai kena engkah. Nyadi ngejentang nya tadi laban ke raga nya pemansai nya meh ke dibai iya kiya. Dini nya chukup deh utai kena engkah nya pemansai. Kenu ku cherita, dia meh siko orang ke ari rumah Rumpang tadi laban ka meda iya lalu ngemai ungkup jentang nya ka nganjung ngagai sida ke kasih laban dua iko indai aja nadai orang laki sida dia deh. Nya apai jentang udah mati suba menyadi udah mati suba nya. Nyadi kenu ku cherita tedang dame iya ungkup jentang ke lebih simpan dalam pemansai tadi. Iya lalu ngatung nya baik ngagai sida jentang kin tak datai mia ba ruai sida jentang. Nya baru iya amat bisi meda pala ke baru dia. Tak empai entu meruan da tanchang tudah jentang kenu ko cherita gantung dia nya. Nyu agi empai entu ngeriut kedua iya pala nya ke salai dia. Apu pia deh ku iya lalu ngapu iya tadi liap liap apu pia deh ku liap. Amat enda utai ku ina tuai enti sangka tak betundi. Tak mayuh amat pala ke baru tu. Amat antu jentang tu deh enti beketu. Pia deh ko sida ko liap nya tadi deh bejako dalam ati iya kediri. Iya lalu ngerumban ngengkah ke utai ke debai nya tadi ba bilik sida jentang udah nya iya pansut baru ngagai bala ke benung agi ba tanju nya tadi. Kenu ko cherita laban iya nya ke berumban ngatung ka meda amat meh nya nya iya meda. Dia meh iya tadi lalu becherita apu. Amat endar utai ku indah tuai utai ku ibu enta deh. Ukai tak bula-bula. Bisi ngelima belas igi ke dikira aku. Pala ke baru ke empai entu ngeriut endar. Ulih jentang nya. Akai. Enti iya nadai pelaba aku engka amat ambih rumah kita tu. Peda kita. Antu jentang tu deh. Bisi enda pengering penegal, pemerani. Kering tegal peda enti nadai pemerani enda meda ulih ngelaban munsuh ngemayuh nya. Pia deh ko iya nya tadi becherita ngagai sida ke agi duduk ba tanju nya tadi ngumba endar sida nya agi duduk dia. Nyadi enti beketu amat pama jentang tu. Kedudi hari pegila lusa enti ngayau tau debai kitai tu ngambi kitai enda rumbau baka kitai ke ngelama tu nyudah ngerari kediri. Tang da pelaba ka aku enti jentang tu enggau kitai. Angka kitai tenda rumau. Pia diko liap bejako enggau bala sida dia. Eh amat deh nya akih. Pia diko sida iya. Ndai kati ko bula ke dek amat nya deh. Pia diko. Nyadi meda baka nya sida lalu ka bekeridun kin. Ngagai ruai sida jentang, ngabas utai nya, ninga liap tang madah ke nya amat. Nyadi sida serumah nya ke bukai pen nadai mentu nemu, nadai mentu pechaya. Kumbai cherita lama ke tusi indai tuai tadi. Dia meh sida ke serumah dia alu ngabas kin magang. Kenu ko cherita, sida ke ngabas kin magang tadi datai din sida amat tekenyit. Pemayuh pala bapa igi udah ulih dulu suba. Ulih baru ari nya tu 15 igi iya ke ulih dia. Amat nadai endur nyu beselepak aja utai dia endur pala ulih jentang iya ke baru nya mayuh nya. Nyadi kenu ku cherita apu amat pama mende tu endu jentang. Bisi amat tu dikarap ke sayau mende nya enda belaki deh. Ti deh belaki engka bisi purih deh ke ngering negal deh tu. Pia deh ko. Dini nya ka dipurih. Ngai nyadi purih tegal kering iya laban iya tu suba. Ukai ketegal iya asal sigi orang kering, nya iya nyadi dipurih-purih ke kering. Iya tu ditulung nital enti kitai ingat jentang tu. Letup nyawa iya aja enti dek enda tan semengat, dek enda tan ati, dek lalu luput nyadi jentang nyamai amat munuh dek. Aa baka nya ko pengering jentang tu suba deh. Nyadi pia mega munsuh enti iya udah merak lagi. Kenu ko cherita. Mayuh nyu gegetar laban perak iya nya. Nyadi jentang kelalu nyamai mumpung mantap sida iya. Baka nya ko iya. Ari nya meh jentang tu tadi enda kala lebu enti belaban enggau munsuh. Munsuh nadai entu nyamai enti besatup enggau jentang laban iya ke ngembuan nyawa ke terak-terak besai ukai terak-terak nganu orang tu enggau diri serumah enggau pindai enda iya enggau munsuh. Nya meh gaya orang ke bisi orang nulung. Iya tu tak tulung nital. Pengering sigi amat bisi tambah ke penegal pemerani iya nya deh. Kering orang ke tulung nital tu. Kenu ku cherita. Tang laban letup nyawa nya aja pun orang udah takut. Nya dini tan munsuh deh kenu ko. Nyadi maya nya kenu ku cherita. Laban sida iya udah meda utai ke ulih Jentang nya ke amat bisi. Nyadi sida bukai tu angka nya bisi ati ka nunduk-nunduk ke Jentang maya nya. Angka kumbai sida bisi utai bukai ke nulung Jentang. Nyadi sida angka ka nuntut ka minta kini deh sida entadi tedambi sida salai ke ungkup sida ukai ambi magang ne. Kira ke chukup empa sida dia. Lalu bai sida ngagai ruai Jentang ken magang. Sida lalu ngangau ke tuai rumah agi bisi laluh. Ai bendar di suba tuai rumah bantai bai kitu kitai ba ruai jentang ba seduai mindai tu kitai ngulu seduai tu kira kena kitai ngerami utai ke udah ulih jentang nya. Pia deh ko bala orang ke ari rumah rumpang tadi lalu empai pulai ngagai rumah sida empu peda kita nya laban ke ka ngerami utai ke ulih jentang deh amat mayuh nya. Nyadi kenu ko cherita nama bisi nadai nanggul utai ke baka nya berapa kita ka. Enti engku nadai agi mayuh kitai serumah tu ke bisi pia deh ko. Tuai rumah Bunan nya tadi deh. Kenu sida orang ke ngangau enti orang ke ari rumah Rumpang dia meh sida ke ba rumah nya rumah Bunan bela bambi ke ai sida bela bisi. Lalu deka tong sida enggau benda benda kenu ko ngagai ruai sida Jentang ke nya. Nyau penuh ruai Jentang laban benda ke nebai sida serumah nya kia. Nya. Nyadi nama deh bubu tuak nya sega lalu rendam sida dia. Nya sida ke ngawa nya lalu bela ngirup kenu ko. Nyadi jentang tu enggai meh nya enggau sida ke ngirup baka nya kenu ko cherita enda entu ka. Tang ai kati ko enggai orang nya ke ngerami utai kuliah ba ruai iya. Nyadi indai nama ne jepe mimit mimit neh jentang nya ke tupi sida iya deh. Laban kebuah sida nupi jentang kenu ko cherita. Laban sida tu tadi keran ka minta utai ke ba jentang angka nya utai ke tau dibagi. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida ai nupi jentang ngambi jentang nya ulih tipu lalu meri sida iya utai ke dipinta sida nya. Nya. Angka nya utai ka dibagi pengaruh kini angka nya baka nya kini kenu ko. Nyadi kenu ko cherita ngejentang tu sigi enda dibagi enggau orang utai nya deh. Nyadi nama deh sida iya ke udah jentang nya kumbai sida iya mabuk meh nya. Dia meh sida iya lalu nguji ka minta nama utai ke bisi kembuan jentang kebuah iya bangat ngering sereta negal berani baka nya. Pia deh ko. Nya tak maya nya minta uji nganti hari bukai ka. Sida tu enda nemu kitai enti ka minta utai ba orang ngena piring kitai enggai meri meh iya. Iya maya nya kelia. Diatu nadai putih baka nya agi nadai orang piring ne pia eh. Bisi orang ke agi bisi bisi meh enda nemu. Nyadi kenu ku cherita jentang sigi madah kediri nadai utai dikena. Kenu ku cherita. Nyadi majak sida nupi jentang ngambi ke jentang nya ka meri sida iya pengaruh ke bisi kembuan kenu ku tupi sida iya. Nyadi jentang laban ke nyudah keranjur ngirup nyu mabuk semabuk bejentang sekali. Dia meh sida nguji ka minta utai nya. Enda enggau ati jai enda ke sida ka enchuri ka begiga ke utai nya. Tang enggau minta manah. Sida enchuri enda menemu lagi. Kati ka enchuri. Nyadi kenu cherita Jentang majak madah ke empu nadai. Nyau ke puas puas Jentang ke tupi meda madah nadai tupi agi. Madah nadai tupi agi. Indai Jentang nya tusah ati. Meda jentang ke nyu udah nyu tebimbing tebimbing jentang nya enti bediri ke nyu bungah jentang maya nya nya tang me ruai ke endur iya ke bejalai tebimbing tebimbing ruai pasai ke bekenya asai ke bekayak menua jentang nya alah pejalai orang laki enti bekenya nya sida nemu jentang tu kering tang nyu kepuas puas sida ke nanya utai ke bekenya dia jentang lalu mutah jentang kenu ko maya jentang nya ke mutah. Sida iya ke ngimbai nanya nyedia tarik penyut kenyit magang-magang ga. Dedinga sida munyi nital ke meletup ga lebuh maya jentang nya ke mutah. Ari nya kenu ko cherita nganu jentang tu deh. Pia deh ko nya nyu mangah baka nya. Enti enda nganu enda patut munyi nya munyi pia deh ko sida penyut takut nyu enggai agi. Nanya ke utai nya ba jentang. Jentang lalu enda enda mabuk tinduk jentang tu tadi. Angkat agi enggau sida ngerandau sida dia laban nya ke ba ruai iya kenu cherita. Tang sida iya badu betanya ke utai nya ba jentang. Runding sida iya anti agi ngayau jentang tu patut dibai. Pia deh ko nya runding sida iya sekali tu. Nyadi deleka kitai. Sida ke berunding enti agi ngayau ngemai jentang laban sida iya aja udah enda mujur. Tu sida udah meda penegal enggau pengering jentang. Iya aja ngetanka rumah nya lebuh maya sida ke begiga. Nyadi diatu kitai nyau pulai ngagai bala sida ke tuai rumah Laing orang ke digiga sida Sutap enggau Awan nya. Kena sida ngerunding bekeni jalai ka ngelaban laban sida udah meda sida kerari orang indu iya ke tegal iya ke kering iya ke ngalih sida nya suba. Gamal iya pan umbas pemanah pia deka tubuh iya chukup pemesai. Nyadi sida berunding bekeni ka munuh indu nya laban ke kering. Nyadi nya kepuas-puas sida berunding, dia sida iya tadi lalu ngerunding anak tuai rumah Laing iya ke nama Sandai. Nyadi kenu ku cherita, anak tuai rumah Laing iya ke nama Sandai nya kira udah bujang nya udah bujang manah nyadi sida iya ngerunding ngasuh Laing nya nundi jentang enda patut iya enggai ke Laing kering. Kerening kering sandai nya enda patut enggai ke sandai. Pia deh ko sida iya. Nyadi anak de nya dasuh kitai nundi jentang nundi indu ke kering nya. Nyadi enti inya udah ulih kachau iya, udah ulih tundi iya, dia peluang kitai munuh iya ila. Enti enda dibunuh kitai punas kitai tu ila laban nya indu nya ulih ngalih kitai. Nama agi enti inya bisi anak nya bisi kaban belayan iya ke kering baka iya nya ila nganti iya. Sigi enda tan kitai. Ari nya enda tau laun dah kitai ngerunding nya. Pia deh ko. Kenu ko cherita sida iya lalu ngasuh Sanai anak tuai rumah Laing nya nundi jentang bejalai ngagai rumah. Laban sida sigi udah nemu dini rumah tu deh. Nama deh udah runding sida manah kenu ko cherita. Nyadi ke engka utai ke bisi sigi asuh sida tangkin Sanai nya magang laban kebuah pia. Enggai ke bisi salah pejalai, enggai ke temu orang ila, orang sigi tetap ka munuh iya. Kurang-kurang pan iya bisi utai kena ngetan kediri. Pia deh ko sida ari nya sida iya ngasuh Sandai kediri aja. Nyadi Sandai tu ka laban kena nemu utai ka dasuh sida ngagai menua sida rumah sida Bundan kin ka ngiga jentang tadi. Indu ke kering kenu sida iya. Nyadi. Udah chukup utai disedia utai ke diberi sida iya, dia ma Sandai nya tadi lalu mupuk bejalai nuju ngagai menua ke dipadahka sida apai iya tadi. Kenu ko nyadi bisi enda pengirau ati apai iya nya laban kebuah bisi pengirau temu sida iya orang ke asuh sida iya ditipu Sandai nya ukai entu orang sengapa. Nyadi enti silap-silap anak iya nya sigi mati dibunuh orang nya ila. Pia deh ko. Nyadi ka sida iya enggai nadai jalai bukai ga. Nyadi laban Sandai tu kering ke rangka gamal ga sigat rumah iya kenu ko cherita. Nyadi maya nya Sandai lalu mupuk kenu ko. Nyadi Sandai tu merau sekali tu laban iya kediri aja. Iya nya tadi datai ba semak enggau rumah sida. Enggau rumah sida Rumpang laban rumah Rumpang ke dulu dipansa enti iya merau deh. Kenu ku cherita iya lalu ngaga diri nyipat nyipat ke ginti iya amat bisi meh bulih ikan. Iya penyu bekayuh agi ke kulu agi kenu ko. Iya meh enda lama udah nya lalu datai ba pendai sida Bundan. Datai ba pendai sida Bundan dia, iya lalu nanchang ke tali perau dia. Tali perau reti iya tau ui anak ah. Ui anak segala ukai tak belah-belah ah. Tak pusin-pusin ke orang ujung nya meh kena orang tanchang ke orang kelia. Kenu ko cherita lalu tanchang ke tali perau dia. Iya perlu ngaga diri nginti dia nya. Nginti mia dia deh. Enda nemu ku nama utai ke mata nginti orang kelia neh. Nyadi disebut sida ditu nginti laban aku nadai dipadah sida tu nama utai kena sida ngaga mata nginti. Nama ukai kelia ukai bisi bejual mata nginti baka kitai diatu neh. Aku enda nemu tu taun berapa cherita tu. Tang temu aku nadai mata nginti maya nya. Enti tersebut ngiga ikan enggau chara bukai angka bai agi. Tang aku nitih utai kitu anang nanya aku kita ba utai baka nya au laban aku macha cherita tu. Nyadi kenu ko cherita iya nya ke nginti dia. Nadai ikan pen agi mia nyipat ke ginti dia. Tai ikan mayuh udah ulih iya. Lapa buah nadai ikan ke dia ke bisi ulih dia. Kenu ku cherita iya endang sigi enda nginsit laban keran ka nganti orang ke ari rumah nyin ke nurun ke baruh. Nyadi kenu ku cherita Sandai tu tadi jaku iya endang sigi nadai munyi jaku. Nadai nyibil deh nadai nya nadai nyibil mimit enggau jaku kitai tu iya jaku Iban pandai. Sebaka sekali enggau kitai enti deh enda nemu nadai nemu nya ke ukai Iban sigi Iban ko. Nyadi nama iya agi Sandai. Ya. Nyadi kenu ko cherita maya nya iya nadai ngira diri bulih enda lalu nganti dia kenu ko. Nyadi tawas ari siti. Orang bela nurun kai magang kenu ko. Nurun orang kai endang baka selama orang kini indu dulu nurun kai nyawa deh. Nyadi meda tak bisi orang nginti dia sida enda rari laban nya meda ke siko aja. Nyadi kenu ko cerita dia meh sida nanya apu nama gaga dia dia ari ni dia tu. Pia deh ko sida ke nyawa enta deh. Eh nginti ke beratung nginti ke puas iya tadi meda sungai tu tak mayuh nai ikan tepajak ka aku kitu. Nyadi datai ditu nyu lembau tulang ngayuh perau kulu agi mayuh mih ikan ke udah ulih nya. Pia deh ko iya. Tang nyu lemi tulang nyu ka ngetu ditu. Ooh niki ah niki ke rumah pia deh ko bala sida iya. Nyadi meda baka nya bedau ka tu. Pia deh ko. Sandai enta dek. Neh lapa dek bedau ka deh. Pia deh ko. Niki aja anang malu. Pia deh ko. Sida kini endo ke nyawa enta dek. Jentang empu bisi enggau dia. Kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya. Enda lama datai orang ke laki deh nurun kai enda mu nya nurun mandi nurun nama kitai. Nurun kai meda tamat te bisi orang da baruh. Nyadi orang ke indu tadi pun bisi ngasuh iya niki, bisi madah sida, sida lalu nurun. Apo igat? Nama gaga dek? Sapa enggau dek kediri aja? Kediri eh tu. Nadai orang enggau nginti tu. Pia deh ko. Mayuh ikan ulih dek. Bisi ga nya pia deh ko. Enti kita ka ngambi. Ih kapa enda. Ibun dik meh nya. Awak ke baik dik mayuh kami tu udah mayuh ikan jelu bisi di rumah niki eh. Ngedi tinggal ke dia awak ke debaik dik pulai pia deh ko. Ih tak lemau tu mulai kediri jauh amat aku tu udah asai eh. Nyu telunga lunga meda ikan ke bisi nginti nya aku tu kira kira ngerinang diri lalu masuk ngagai sungai tu. Meda ikan mayuh endal ga ba sungai tu nyu pajak aku atai ditu nyu lembau tu lah nya aku tanjang ditu perau pia deh ko Sandai. Oh pia ari ni deh rigat eii tak beratung meh aku tu ari ulu pia deh ko iya. Ooh meda ke nya kasih amat niki igat pia deh ko. Au ka ke tu niki legi pia deh ko. Nyadi iya tadi lalu ngumpul ga ikan ke bisi ke manah manah agi pilih iya lalu bai iya niki. Kenu ko ninga orang ke laki, orang ke tuai ngemai iya niki. Iya lalu niki. Iya sigi nemu nya rumah sida Jentang deh. Nyadi niki iya dia tadi lalu ba ruai tuai rumah. Nyadi maya nya kenu ko cherita ikan iya nya tadi lalu diambi bini tuai rumah ke bilik lalu intu bini tuai rumah din. Nyadi ngan sida dia laban ne sigi udah mayuh utai ulih ke sida iya deh selalu begiga. Lalu enda lama orang ngintu utai. Lalu kenu cherita bini tu rumah nya nesau sida serumah ngemai makai deruai. Enda ibuh makai di bilik lemai tu laban bisi temuai datai kitu pia deh ko. Nyadi amat sida iya ke dia meda temuai nya kering sereta sigat. Kering sigat besai rangkal sandai tu kelia kenu ko. Nyadi sida nanya sapa apai dek digat. Madah manah Layeng apai ku pia ko. Nyadi dek sapa nama ne. Sanai oh sanai pia deh ko. Amat ngipak ke gamal ngipak ke rangka benama deh igat. Pama enti deh nya tak au bulih utai kami ditu. Bisi orang tangkup deh nya ditu. Pia deh ko sida betul betundi tadi. Nyadi kenu ko cherita sida ke bekangau ke ngintu pemakai ke tadi. Sida tu senang sigi ka nyabung enggau jentang laban jentang nya ke nadai tipak deh. Agi beridup enggau indai nadai orang ngibun. Betul enti layang enti sandai nya ka dia pia deh ko. Nyadi ditundi tundi sida iya nyadi jentang tu tuchum tuchum aja kenu ko cherita. Ditundi sida iya tadi deh nya ditundi sida iya enggau sandai nya. Nyadi pia mega sandai nya betuchum tuchum tai iya nyeling nyeling jentang nya. Iya sigi tegiga iya utai ke baka nya. Nyadi iya ngasai ke bisi enda pemujur tu pia deh ku iya. Nyadi kenu ku cherita maya jentang engka bisi mati ka depelaba seduai ke beperening kenu ku cherita nitau lalu meletup ga. Maya seduai ke beperening lama nya meletup nitau enda nemu nama utai ke dayu nama utai ke nya utai ke dipadah ke nitau nya kenu ku. Nyadi sida serumah maya nya kenu ko. Manah meh burung kitai tu pia deh ko bisi tinggal ditu meh igat sandai nya ila pia deh ko. Laban sida iya meda dua iko nya ke beperening nita lalu meletup tang utai nya manah enggau jai sida enda nemu kenu ko cherita laban nadai utai madah semina madah ngena nita ke meletup aja tang ne tengah kira nyau umbah iya hari nya tadi deh. Nyadi kenu ko cherita sida iya majak nundi dua iko nya udah makai maya nya. Sandai nya tadi alu diau enggau tuai rumah dia kenu ko iya empai bisi ati ka mulai kediri laban udah kelalu lama merau beratung enda berasai rindu laban ikan ke mayuh nya nyadi iya enda berasai terengkah dia. Tu runding iya udah betul meh tu pia deh ko runding Sandai ulih meh utai ke dikingin ati tu suba pia deh ko runding iya enda iya nemu deh jadi jentang pan empai nemu utai ke baka nya jam kitai ke dulu nemu kitai. Peninga Cerita Jentang ba tusun ke semilan peda kita nyu dua kali dua tusun sehari tu. Deleka ka aku naka tu nyadi tusun ke 10. Ah pegila kita ninga baru. Enti bisi hari pegila. Nyadi utai ke dipesan aku minta kita subscribe, like and share. Ah ngambi kitai mayuh agi bekunsi ke cherita tu au. Share ngagai bala-bala bakih kita ke empai bisi enggau kitai duduk ba ruai tu. Ngichak ke kitai bela betunga ditu magang. Ngambi ke chapuh agi ruai kitai. Nyadi kena ku ngujung ke jaku aku sekali tu aaa meri besai terima kasih ngarap kita mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih peninga.